Atmaten tiyessetmatin, ilmend n useggas, ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, ass-agi nessaram i yal tameṭṭut tumert, talwit, teɣzi n tudert, axaṭer tameṭṭut d tagejdit di tmurt n Leqbayel. Dɣa nfuṛes tagnit ilmend n wass-agi n 8 di meɣres, ass agraɣlan n tilawin, i wakken ad d-nawi amedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ Ḥama, ad d-nemmeslay ass-agi ɣef izerfan n tilawin, ɣef wass-agi, ass-agi n tilawin, ad nerr tajmilt i tmeṭṭut, tuklal tmeṭṭut taqbaylit i wakken ad as-nerr tajmilt. Qbel ma nebdu srid-agi, ad as-iniɣ i gma-tneɣ Rabeḥ Ḥama, amedyaz-nneɣ ameqqran, ansuf yes-k, aslama-inek. La, aslama-k a xuya Saɛid, daɣen acḥal ay ur d-nemlal ara. Wass-agi daɣen isawel-d, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ bac akkenni ad nehḍer ɣef lɛid-agi n tulawin, nessaram-asent arkelli lɛid tamerbuḥt. U tameṭṭut si zik tella s idis n urgaz. Donc, kif ay argaz a tameṭṭut ass-agi, surtout di lweqt-agi, même zik-nni. Voilà. Ihi akka d-neqqar, nessaram tafaska igerrzen i yal tilawin n ddunit. Ladɣa kan, nekkini ad iniɣ ladɣa i tmeṭṭut taqbaylit s umata. S umata, i twaculin-nneɣ, i yemma, i tɛeggalt-iw, i yelli, i tmeṭṭut n mmi, i yessetma, i xwalti, i leḥbab-nneɣ irkelli, i widak akk, i Roza Weld Muḥemmed akka ɣ-d-ittwalin akka lawan-a, i Nna Wiza Ayt Saɛid, i keččini, i wumi ara Ad sent-nefk akk, ad sent-nini lɛid tamerbuḥt akk i tilawin n ddunit, ama dagi, ama anga nniḍen. Axaṭer si zik tameṭṭut tettili s idis n urgaz. D'ailleurs, même Slimane Azem, ad t-yerḥem Rebbi, icna-d taqbaylit a tigejdit fi ibna uxxam. D'ailleurs, si zik tameṭṭut, même qqaren-ak di lemtel-nni n Leqbayel, ixir tameṭṭut iḥerzen wala tayew ikerzen, axaṭer d tameṭṭut akk i yettlaben le rôle important di twacult. Tidet, tidet, ay amedyaz-nneɣ ameqqran, dɣa kan ad d-smektiɣ belli di lweqt-igi, di leǧnas nniḍen, ḥezznen mi ara d-tlal tmeṭṭut, llan gwangin tneqqen même. D ṣṣeḥ, même dagi ɣur-neɣ yiwen n lweqt am akka, yuɣal almi d tura, asmi walan tameṭṭut, zik am akka, ula dagi ma yili tlul teqcict ad ḥeznen, mais finalement, annect-nni akk d lekdeb, tfehmeḍ? Nekkin asmi sɛiɣ yiwet n yelli, aqcic yakk teqcict, asmi d-tlul, eh ben, xedmeɣ-as, ɛerḍeɣ-d medden, am akken i ɣur-i d aqcic, surtout tamenzut i d-tlul ɣur-i. Et puis, akka, taqcict si zik, nettat i yettilin s idis, ama surtout s ababat, ama ur twacult. Tura ass-agi, atan leqraya tella, kullec illa. Ihi, icebba Rebbi, ass-agi, ad nmuqel les compétences. Ad nmuqel tamussni. Tamussni-agi, zeɛma ad tafeḍ s argaz neɣ ɣur tmeṭṭut. Dagi kan ad nmuqel. Newweḍ-d ɣer yiwen n lweqt igi, win ur nesɛi ara taqcict, izmer ad iḥess s yiman-is akka tura, zemreɣ ad ak-iniɣ. D ṣṣeḥ, annect-agi, nekkin aṭas i ssneɣ akkagi leḥbab-iw, ad k-ini c'est dommage ur sɛiɣ ara taqcict. Akka, taqcict d leḥnana, taqcict. Yesɛa aqcic, ad k-ini taqcict, lukan yesɛa xerṣum yiwet, ad tili s idis-iw, tfehmeḍ? Qbel ma nekcem di ttfaṣil n wass agraɣlan n tmeṭṭut, qbel ma nekcem akk di ttfaṣil di tmedyazt, ad nẓer kan, atan ad d-ttalin akka watmaten-nneɣ akka yellan, ad ten-id-nẓer akka yiwen yiwen, ad ten-id-nsemmi. Yid-neɣ gma-tneɣ Ḥamid Weld Muḥemmed, d amejjay, d arfiq-iw, d mmi-s n Tirwal, d amejjay di Ǧelfa. Allah ibarek, Ḥamid. Ttsellim fell-as. Sslam d ameqqran ɣef Ḥamid. Sslam d ameqqran ɣef Ḥamid, i yellan di Ǧelfa. D amejjay. D amejjay. Roza Weld Muḥemmed, weltma-tneɣ Roza Weld Muḥemmed, yellan di Lezzayer. Roza Weld Muḥend, il est fidèle, akken i qqaren fidèle au poste. Chaque fois, nettaf-itt-id s idis-nneɣ, wa s-nini lɛid tamerbuḥt. Lɛid tasaɛdit tamerbuḥt, a weltma Roza, ma cousine Roza, aḥuddu aḥunnu fell-am, s teɣzi n tudert-im, ssarameɣ-am tazmert n tzemmurt. Tazemmurt-nni n zik, axaṭer tazemmurt-agi unebdu-agi atan terɣa yakk, ala. Ala, tinna n zik. Tinna n zik, tinna n zik. Ad nernu akka yid-neɣ gma-tneɣ Tiziri Tizi, azul d aḥmayan Tiziri Tizi. N wayen nniḍen, yid-neɣ weltma-tneɣ Wiza Ayt Saɛid si Lezzayer. si taddart n Tgemmunin, ad as-iniɣ Laïd Tasaɛdit tamerbuḥt. Ad as-nini akk Laïd Tasaɛdit tamerbuḥt, kra n wigad i d-ittabaɛen akk tadwilt-agi n Saɛid Tirwal. Bien. Donc, Nna Wiza, s umata. Nna Wiza, ad am-iniɣ s teɣzi n tudert-im. Ata wwiɣ-am-d amedyaz ameqqran i tḥemmleḍ, lehdur-is d ddwa. Atan ula d netta, atan ula d netta atan am umejjay. Win as-isellen ad iḥlu. Atan dɣa tura-yaɣ-d, cikkiɣ-d tura, tura-yaɣ-d, bon, tura-d daki un petit message, Wiza, acu d-tenna akka deg-s? Tenna-d, bon, je n'arrive pas à lire ce message. Dommage, mais akka. J'espère que vous allez bien. Anɛam, aql-aɣ labas, a Nna Wiza, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, s teɣzi n tudert-im. Bon, ad nkemmel akk ad ak-yellan, ad d-ttalin yiwen yiwen, atan simmal ad d-ttalin yid-neɣ. Ihi, bon, ad nfaṛes tagnit. Nenna-d tameṭṭut taqbaylit, amennuɣ n tmeṭṭut taqbaylit yebda-d si tgellidt la reine Dihya. D ṣṣeḥ annect-agi, a xuya Saɛid, d ayen i yellan, tella tinna Faḍma n Sumer, aṭas i yellan, aṭas i d-ifkan amedya, llant d amedya, yeɛni. D amedya. D amedya. Ad d-nesmekti, Dihya d yiwet, c'est une reine, d yiwet imi rran Imaziɣen ttaj deg uqerruy-is, ttaj n temɣer, smeɣren tameṭṭut, rran-tt d tigellidt f lqum. D ṣṣeḥ, axaṭer tif argaz di lweqt-nni, tesɛa lkuraj. Tesɛa lkuraj deg yergazen-nni n zik. Ah, bla ccek. Voilà. Armi d asmi temmut di lbir, dinna di Bir Lɛater. Akka, d ṣṣeḥ. U qqaren-d Bir Lɛater-agi, Bir Lɛater, ad d-tesraḥ seg-s laɛṭer. Laɛṭer, axaṭer tameṭṭut i yemmuten dinna d azamul. Temmut d azamul f nnif n wakal-is, f nnif n tmurt-is. D ṣṣeḥ, a xuya. Tagi d Xadiǧa Weld Ɛmer, i ma iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, ad am-iniɣ ṣaḥa lɛid-im a Xadiǧa. Ṣaḥa lɛid n Xadiǧa, lɛid tamerbuḥt, am nettat am tiyaḍ akk ad d-isellen i tedwilt-agi n Saɛid Tirwal. Bien. Aql-aɣ di Tirwal. Aql-aɣ nettraǧu bac ad d Maria Sidar, tagi d yiwet i ixeddmen di la radio chaîne 2. Tura aktab ɣef Muḥemmed Belḥanafi. Ɣef Muḥemmed Belḥanafi. Wrida Sidar. Ah, Wrida Sidar. Ad ttsellimeɣ fell-as, ssneɣ-tt tagi, u nettat akk i d-iḥyan Muḥemmed Belḥanafi, ad s-iniɣ dayem ttɛawazeɣ alma d 11 n yiḍ, si 10 alma d 11 deg wass n ssebt bac ad sleɣ i tedwilin-nni, axaṭer txeddem-d nnuba aẓar, tettawi-d arkelli, surtout mi ɛedda wakken-nni inaẓuren-nni n zik arkelli, tesmektay-aɣ-d aṭas n lecɣal. Ar tura mazal-itt d yiwet i ixeddmen deg umaṭṭaf wis sin n tmurt n Lezzayer. Voilà. Ad as-iniɣ lɛid-im d asaɛdi d amerbuḥ, a weltma Maria. Sidar. Ah oui, a weltma Wrida Sidar. Voilà. Ad am-iniɣ lɛid-im d asaɛdi d amerbuḥ. S teɣzi n tudert-im. Qqim-d kan yid-neɣ akka ihi. Mazal-aɣ ad tḍul tɣimit. Aql-aɣ dagi, ini-as kemmini d-ittcebbiḥen Muḥemmed Belḥanafi, ad kem-icebbeḥ Rebbi. Aql-aɣ dagi di Tirwal, ur nebɛid ara ɣef At Sidi Ɛetman, di taddart Muḥemmed Belḥanafi. D lǧiran. D lǧiran. Wagi d Muḥemmed Ɛmer Waɛli, azul d aḥmayan fell-ak, Waɛli Muḥemmed Ɛmer. Ḥakim Ayt Meḥyeddin, azul d aḥmayan fell-ak. Ɣer tazwara, ilmend i d-nenna, ilmend ihi n wass agraɣlan n lxalat, atan ihi wagi d asefru, a wen-t-id-yawi gma-tneɣ Rabeḥ Ḥama, ad yili d tajmilt i lxalat, d tajmilt i tmeṭṭut, tameṭṭut-agi d acu-tt tmeṭṭut? D yemma, d taɛeggalt-iw, d weltma, d yelli, d taqribt-iw, tulawin akk n ddunit d ayla-nneɣ, ihi ass-agi ad asent-nerr tajmilt s usefru-agi ara d-yawi, s tecwawin. Ma neggul neḥnet. Ma neggul neḥnet. Tura, a xuya Saɛid, nekkini cfiɣ-d d aqcic amecṭuḥ. Llan zik akkenni di taddart, yiwen ma iruḥ akken ad iwet aqcic amecṭuḥ, niɣ tameṭṭut-is. Llan même kra ad msawaḍen akkagi di lweqt-nni, i wakken ad msefraqen. Ihi ttruḥunt-d temɣarin-nni, surtout ma yella akkenni d taǧǧalt i yerwan lḥif, ad d-truḥ ad d-tekkes tacwawt, tacwawt-agi d amendil, akken ad s-id-tḍegger i urgaz-nni di leɛnaya-nnes s tecwawin, eh ben, d ayenni, ad ikalmi liḥala, tameṭṭut-nni ad yuɣal d tikada, ad yuɣal d ayen, tusemma d leɛnaya, ṣafi, si zik, yeɛni, nekkini ttwaliɣ belli tameṭṭut tesɛa leɛnaya, tameṭṭut tesɛa lḥerma, tesɛa azal. Tesɛa azal d ameqqran. Bla ccek, abeɛda ɣer daki di tmurt n Leqbayel, nezmer ad d-nini deffir yal argaz tella tmeṭṭut. Axaṭer ass-agi, même tura ass-agi, ma nettwali tudrin-agi, Allah ibarek, ass-agi ma ad tɛeddiḍ di tudrin-agi-nneɣ icebḥen, tiswan ad tafeḍ des constructions bnan, généralement, deg akk ixedmen di tmurt n lɣerba. Lɣerba-nni akk s wacu ixedmen s tilawin-nni di lweqt-nni i ǧǧan dagi di tmurt. Axaṭer ad iruḥ tameṭṭut ad s-d-iceggeɛ lmanda, ad tjirri, ad tmuqel amek ad d-trebbi arraw-is, ad d-trebbi yessi-s. Nekkini tura lecɣal-agi akk ẓriɣ-ten. Axaṭer di lweqt-nni aṭas n tilawin n yeɣriben mi uraɣ tibratin, ttwalaɣ akk d acu i qqarent i yirgazen-nsent, d acu i d-qqarent, vraiment c'est de la sagesse. D annect-nni arkelli, axaṭer argaz-nni lukan ur yeǧǧi ara tameṭṭut s wacu ay iqabel ddunit-agi, ur yezmir ad iṭer. Bla ccek, dɣa kan d amedya kan ad d-iniɣ, ad rreɣ tajmilt i yemma taɛzizt, d yiwet i iɛettben aṭas, aṭas fell-i, nekkini n win d-icban, tmeḥḥen aṭas, almi tewweḍ wakken ad ɣ-d-tesker, donc ad as-rreɣ tajmilt, ass-agi ad as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am a yemma, la idim tasaɛdit tamerbuḥt s teɣzi n tudert-im. D ṣṣeḥ a xuya Saɛid, tiyemmatin akk di lweqt-nni, aṭas i yi-ɛettbent, ad ruḥent ar lexlawi, ad d-awint azemmur, ulac tameṭṭut ur neksib ara tixsi, taɣaṭ, yeɛni ɛettbent, yeɛni s waṭas. Wa d-awḍent s axxam, ad ceɛlent times, lkanun, takuzint, bac ad d-tesseww lqut, ilaq isɣaren, ṣṣbeḥ daɣen imi ad d-tekker ad tecɛel times, ad truḥ ad teẓẓeg taɣaṭ, ulac ipuciḍen-agi akk uyefki. Ahan ttwaliɣ tura lɛibad ad tabaɛen ikamyunen kul ṣṣbeḥ, ma ad walin tapuciḍt uyefki. Akken ay rreɣ tajmilt i tɛeggalt-iw, ula d nettat i d-ibnan di ddunit, txeddem berra, daxel n wexxam wala berra n wexxam, imi fat nettat d taselmadt, la tesɣaray. Tesɣaray, tɛawen-ik, Allah ibarek, walaɣ. Vraiment, tesɛiḍ zzher d ameqqran, a xuya Saɛid, yefka-ak-d Rebbi ɛla ḥsab wul-ik. Tanemmirt-ik, tebna-d yid-i ddunit, ad as-iniɣ tajmilt tameqqrant, la idim tasaɛdit tamerbuḥt. I tilawin n ddunit akk ad d-smektiɣ, i tilawin n ddunit s umata, ad as-nini tafaska tamerbuḥt n wass-agi n 8 di meɣres 2022, am akken ad nini, en particulier i tilawin n Leqbayel. Tulawin n Leqbayel, aṭas i iɛettbent. Aṭas i tmeḥnent. I tmeḥnent. Wala tuddar-agi, iɣeẓran. Aǧu kan dɣa ad nfaṛes tagnit, ad nziken cwiṭ kan akka tidwalin n yemdanen. Ata ad d-twalim acu tqubel tmeṭṭut taqbaylit. Atni idurar i tqubel tmeṭṭut taqbaylit. Ata acu tettwalim, ama deg uzemmur, ama deg usɣar. Atni ay akk illi iḥecruraf akk i tqubel tmeṭṭut taqbaylit meskint. Ad wen-d-neskanay akka, mačči d ayen isehlen. Xas akka newweḍ akka tura, anda llan kra, llan les moyens akka tura, mais tameṭṭut tɛedda-d akk illi di lmeḥna tameqqrant daki di tmurt n Leqbayel, ad tqubel le climat-yaki i iweɛren, ad tqubel asemmiḍ, iṭij, lexṣaṣ, aṭas. Lehlakat. Lehlakat, lḥif n ddunit. Lḥif akk n ddunit. Meɛni di lweqt-nni tesɛa le charme n ddunit-agi, ɣur-i. Tura ɣas y a les moyens, mais le charme ass-nni i yella, xuya Saɛid. Dɣa seg llin nebder-d i wakken tameṭṭut taqbaylit texdem un combat multidimensionnel. Ama deg wayen d-icudden, ama d ayen d-icudden ɣer tegrawla, ama d ayen d-icudden ɣer leqdic n wexxam, tesker-d tarwa, ama d ayen i d-icudden s aḥric n leqraya d ttrebga. Ula d leqraya, akka di lweqt-nni, c'est dommage, nekk a xuya Saɛid, ɣriɣ kra n tullas di lweqt-nni, ɣrant, mais il y avait pas les moyens bac ad kemmlent. Tura ass-agi, sɛant la volonté, di lweqt-nni, Allah ɣaleb, tura les parents, Allah ɣaleb, mačči d akrah i kerhen yessi-tsent, c'est les moyens, Allah ɣaleb, di lweqt-nni tewɛer cwiya liḥala. Bac ad truḥ teqcict si taddart ur tayeḍ, niɣ ad truḥ ad tɣer anga i yebɛed, tusemma, c'est un tabou d'ailleurs, c'est un tabou, il faut casser les tabous, d'ailleurs, ma bɣa teḥku teqsiṭ icban tagi. Ma d abik dɣa kan ad nesqebel ma d ad tt-id-nebdu s tagi, neɣ ula di lweqt-nni, ssneɣ yiwen urgaz akkagi, d argaz lali bḥal Musenṭin. Ihi, di lweqt-nni, yesɛa yelli-s, am akka yeǧǧa-tt ad tɣer, yenna-as ilaq ad teɣreḍ, tfehmeḍ? Nɛam. Tout d'abord, wagi d lɛebd i iɛicen, iwala akk ddunit. Yelli-s-nni di lweqt-nni truḥ la teqqar di Lezzayer, tbiɛ la médecine. Les années 69, 70 di lweqt-nni. En 1970, déjà teffeɣ-d médecin généraliste. I di lweqt-nni, baba-s-agi, ad t-irḥem Rebbi, yuɣal d argaz lali, yeɛni iferru même timsal-agi n lɛibad, d'ailleurs ttcawaren-t medden. Asmi d-tewwi le bac yelli-s, bon, tewwi-d le bac, tkemmel di Lezzayer, teffeɣ-d taṭbibt en 1970. Teffeɣ-d major de promo, a xuya Saɛid, di lweqt-nni. Ihi, fkan-as la bourse, ad truḥ ad tkemmel leqraya di Fransa, tkemmel la spécialité. Ihi di lweqt-nni asmi d-truḥ ɣur baba-s, baba-s yenna-yas: "Ala a yelli, d ayenni, aql-ikem-id d taṭbibt, atan sɛiɣ dagi yiwen ugaṛaj, am xedmeɣ un cabinet, ad tdawi leḥbab-nneɣ, nekkni dagi, dayen, sani ad truḥeḍ ɣur Fransa, akka." Ihi taqcict-nni meskint tesḥassef, axaṭer tewwi-tt-id major de promo, yuɣal truḥ ad tḥellil baba-s-agi, teṭṭef yemma-s, tewwi-d xwali-s, tewwi-d iḥbiben n baba-s. Baba-s-nni ccɣel yenna-yas: "Nekkini ur tettkemmileḍ ara, ad truḥeḍ ara à l'étranger, amek ad truḥeḍ weḥd-m?" Tura, Allah ibarek, antina ttvoyajint tullas, ad truḥunt ɣer Kanada, ɣer Marikan, llant tagi d-iwwin la loterie, hantin di Marikan, mais di lweqt-nni, a xuya Saɛid, déjà, ur yeshil ara. Bac ad tṣubbu Tizi Uzzu, c'est un problème. Mais c'est un tabou, ouais. Un tabou, akkagi, c'est un tabou, d wagi i d isem-is. Ihi, armi d yiwwas, ceggɛen-as-d le mois d'août 1970, comme si cela datait d'hier. A xuya Saɛid. Ihi di lweqt-nni, ceggɛen-as, s-qqaren tura ma yella ad d-truḥeḍ ad teɣreḍ, ad kem-nceggeɛ, ma ulac amkan-im, ad t-nefk i le deuxième, celui qui vient après. Yuɣal meskint ad tettru, tɣebben, tenna-yas: "Wellah ar ad ruḥeɣ ad ẓreɣ baba." Ihi truḥ a xuya Saɛid, twala baba-s ixdem la sieste, anebdu d anebdu, tekcem ɣur baba-s, teṭṭef-as: "Labas a baba, ça va?" Teqṣir yid-s, tenna-yas: "Ma k-d-awiɣ cwiṭ n ddellaɛ seg ufrijidaṛ, neɣ cwiṭ," di lweqt-nni ass-n kan i d-nnulfan les frigidaires. Cwiṭ n tfeqqust, tenna-yas: "Ala yelli, aql-i ẓẓleɣ." Tenna-yas: "Ihi ad k-d-iniɣ yiwen wawal, atan ceggɛen-iyi-d, tagi la dernière chance, nnan-iyi-d ma d-truḥeḍ, le 1er septembre ad truḥeḍ, ma ulac amkan-im iruḥ. Tura ma yehda-k Rebbi, yeǧǧa ad ɣreɣ, ad kemmleɣ, ur ttagad, ad ffɣeɣ, ad kemmleɣ la spécialité di Fransa, ad ɣreɣ, je vais continuer jusqu'au fond, yeɛni." Nniɣ-as: "Tura ad k-d-iniɣ yiwen wawal a baba." Yenna-yas: "D acu a yelli?" Tenna-yas: "Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ, ad ɣreɣ di tmurt n Fransa, tbiɛ la médecine. Ɛahdeɣ-k s Rebbi, ad ruḥeɣ d taqbaylit, ad d-uɣaleɣ d taqbaylit." Yuɣal baba-s iṭṭerḍeq d imeṭṭawen a xuya Saɛid, yenna-yas: "Iẓid, d acu am d-iniɣ a yelli? D awal-agi la ttarǧuɣ ad t-id-tiniḍ. Tewwiḍ-iyi-d xwali-m, tewwiḍ-iyi-d iḥbiben-im, tura mi d-iffeɣ wawal-agi seg imi-m, ruḥ ad teɣreḍ." Ebba, truḥ a xuya Saɛid, teɣra di Montpellier, ula dinna gar Iṛumyen, gar les étrangers, tewwi-tt-id première, major de promo. Tuɣal tkemmel la spécialité. Ebba, asmi d-tuɣal ɣer dagi, tkemmel taṭbibt tameqqrant. Ebba, yessaweḍ-iyi lḥal almi tt-ssneɣ a xuya Saɛid, parce que nekkini pour moi d amedya, d amedya. D'ailleurs, yiwwas y avait akkenni yiwet lǧanaza, ruḥeɣ am akka, wagad nesɛa une relation de parenté. Tuɣal tameṭṭut-nni ccɣel, mi tt-wwin akkenni, tamɣart-nni yemmuten, ad ttarǧun ad d-yaweḍ mmi-s si Fransa, ccɣel am akkenni tuqem cwiṭ. Ad tettfuḥu neɣ amek akken, ḥacakum. Tuɣal tenna-yas: "Ffɣet." Neffeɣ-d arkelli, ebba telsa-d timeḥremt, taqendurt-nni n Leqbayel, usqaḍ akk taṭbibt. Tuqem akk les produits dinna, dinna tasqert amawen awzet 2 jours, vous risquez rien. Wass-agi, attan, c'est un exemple, yuɣal aṭas n tullas, aṭas n wagad i yekkupiyin ur baba-s n teqcict-agi bac ad fken yessi-tsent ad ɣrent. Ihi, ass-agi, wagi, c'est un exemple, yeɛni, i t-id-nefka, i t-id-nefka f tmeṭṭut, ma yella tefkiḍ-as confiance, eh ben, il va faire ayen umi tezmer. Tameṭṭut taqbaylit d yiwet n tmeṭṭut tamenzut, ɣer tazwara ad d-iniɣ, tameṭṭut taqbaylit d yiwet i icuchren ama s zzin-is, tagi d yiwet. Zzin-is, ama s lefɛayel-is, ama taqendurt n Leqbayel ternu deg-s nnefs. D'ailleurs, a xuya Saɛid, d acu i s-qqaren at zik, Leqbayel-nni n zik, ma ur akka yiwen, ad k-inin wahi tif-it ma tḥelles. Ad ak-yafer. Parce que tameṭṭut ma tḥelles, eh ben, c'est un homme, ay argaz yellan. Ah oui, d awal lɛali, ur nezmir ara ad nettu neɣ ad nenker azal n tmeṭṭut, ama di tegrawliwin, ama di kullec, ama di ddunit, ama di ttrebga, ama deg yeḥricen n leqraya, ama di tmejjayt, ama di yal, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli xas akken ass agraɣlan n tilawin icudd-d ɣer 1857 di tmurt n New York, anda d-ffɣent tilawin i wakken ad ḍelbent izerfan-nsent si lluzin. Meɛna akken ad d-iniɣ belli même di lweqt n Kahina, tilawin ffɣent-d, kksent icebbuben-nsent i wakken ad sserɣent, ad tebɛent aɛdaw. D ṣṣeḥ. Almi yuɣalent din i d-nufa umendil. D'ailleurs, din i k-d-nniɣ, parce que di lweqt-nni asmi i yella l'usṭul lǧazairi. Ihi zik tilawin-agi ttuqiment ayenna timezran alamma d agerz. Yuɣal bac ad cudden lembaber, kksent akk imezran-nni, ẓḍan-ten d imurar. D'ailleurs, ass-nni d-iqqim umendil-agi, d'ailleurs, d annect-nni d-iǧǧan leɛnaya n Sut Cwawin. Ma neggul neḥna zdat leɛnaya-nnes ur ttcwawin. Tura k-id-awiɣ d asefru. Aǧu, mazal akka cwiṭ, ihi, ad nruḥ ad nwet, ad nesɛeddi akka s lɛeǧlan, ad nẓer akk widak yellan yid-neɣ, atmaten-nneɣ, labud ad nsellem fell-asen, a gma-tneɣ Rabeḥ. Neɣ xaṭi? Akka. Donc, akka, deg-neɣ Meḥrez Uld Ɛemruc, azul fell-ak a gma Meḥrez Uld Ɛemruc. Ǧamal Ayt Sliman, azul d aḥmayan. Yella Rabeḥ Azraraq, azul fell-ak a gma-tneɣ Rabeḥ. Yella Yasin, yella gma-tneɣ Ɛetman Muḥend Ɛmer, azul fell-ak a gma-tneɣ Ɛetman. Anida-ten, voilà. Nezmer ad d-nwali ṛṛay-nwen akka, tzemrem ad ɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen akka-ki, srid-aki di srid-aki, tzemrem ad ɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen ma hwa-yawen. Heggi iman-ik a Dda Rabeḥ, waki d asefru amenzu ara d-yilin di lxaṭer n lxalat, asɣer anda ma llant, s umata. S umata, anda ma llant deg unaḍal, di ddunit merra, d asefru sɣer gma-tneɣ, amedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ At Ḥamma, si At Ɛebbas deg At Wasif, srid si taddart n Tirwal. Atan ɣur-k ihi usawaḍ. Ihi, asefru, a xuya Saɛd, d acu i d-nniɣ? D acu i d-yenna usefru? Nniɣ-as, lemmer yettnuzu wawal, ad s-fken medden lqima-s. Win t-innan ḍra-s lmal, lhedra tebnu f lsas. Yir afus ur yettnawal, ur t-id-tṣaḥ nnuba-s. Lemmer d ineṭqen yirden, ur ttruḥun ar yir tuɣmas. Tameṭṭut-in irezznen, ur d-tɣelli deg yir terras. Ad tsewweq akken tessen, ur ḥdaǧ ḥedd d aɛessas. Lemmer di mazal lefḥul i heddren tiquranin, ad jebden amrar s ṭṭul, tiyersi icudden ad tt-fsin, ad d-iban kullec imlul, ad kfunt tberkanin. Ma neggul neḥna zdat leɛnaya-ines ur ttcwawin, timḥermin akked lfuḍat d aḥelles n teqbayliyin, tiftilin d iḍwan n tafat d agerruj ɛemrent tudrin, sut uxelxal d ddaḥ amecluq tesfifin, bnunt axxam f ṣṣeḥ, ttrebbint arrac teqcicin, ixeddem urgaz yefṛeh d lehna i yewwi d aɛwin. Di teɣmert iɛelleq uẓeṭṭa, tafunast la tesruhmut, iṣubb uqcic ar lexla, i baba-s yegla s lqut, deg uxxam tezdeɣ teḍsa, yefṛeḥ urgaz d tmeṭṭut. Widen akken yettsewwiqen mkul ssuq bedden fell-as, la ttaɣen znuzuyen d ttjara yebnan f lsas, di leḥlal kan i xeddmen ur d-isteqsay deg-sen leflas. Anda yella lweqt-nni iɛedda am targit iruḥ, gar wass-a akked iḍelli yura leqlam ur icuḥ, teqqel-aɣ tudert d ilili s wemɣar s wullan di dduḥ. Teqqel-aɣ tudert d ilili s wemɣar s wullan di dduḥ. Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Ya xuya Saɛid. Waki d asefru s wazal-is, atan ihi di lxaṭer n tulawin anda ma llant, di yal amkan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Sɣer umedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ Ḥama. Ad d-nwet kan akka s lɛeǧlan, ad d-nẓer akk atmaten-nneɣ akka irkelli, ad d-nuɣal alma d ɣur-sen. Nettraǧu ad aɣ-d-tefkem, yal yiwen ad aɣ-d-yefk tikti-nni-ines ass-agi. Daki, di srid-agi i d-nexdem si taddart n Tirwal. Akka tettwalim, taki d taddart n At Ablal i la tettwalim qbala. Aḥuddu aḥunnu fell-asen s umata, taki d taddart n At Ablali. Donc, ad awen-tt-id-sqerbeɣ akka yakk, sslam-iw d ameqqran i lɣaci n taddart n At Ablali, i Leqbayel s umata anda ma llan, abeɛda ma d-zakken akka At Ablali, ad sellmeɣ aṭas fell-asen. Taki d taddart n At Bumehdi, akka d-tettwalim. Donc, sslam d ameqqran, aḥuddu aḥunnu ɣef At Bumehdi, anga ma llan ula d nihni. Ha-ten-ih. Donc, da. Ur mebɛid inna d-tettwalim taddart n Tirwal. Ha-tt-a, ha-tt-i tettwalim. Taddart n Tirwal. Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara ad wen-d-sekneɣ tudrin nniḍen. Seg umkan-agi i lliɣ, ur zmireɣ ara ad akent-sekneɣ. Ameɛna sslam-iw d ameqqran i yakk lɣaci n tudrin-nneɣ di tmurt n Leqbayel s umata. Ad d-uɣaleɣ alma d gma-tneɣ Rabeḥ. Akken teẓriḍ, gma-tneɣ Rabeḥ, tameṭṭut taneggarut i inuḍḥen, i ixedmen ccɣel d ameqqran fell-as, yaɛfu yerḥem, deg At Yanni, taqcict-nni i yerɣan. Oui, di tmes-nni iɛeddan. Di tmes-nni iɛeddan, isem-is akkenni? Ur cfiɣ ara isem-is. Amek isem-is akkenni? Ur d-mmektiɣ isem-is, ruḥ s qerru. Anef-as, l'essentiel, on l'a repéré. Ad fell-as yaɛfu yerḥem, d yiwet i yefkan idammen-is, d yiwet i imekknen iman-is bac akken ad tessukkes wiyaḍ, almi i tt-tečča tmes. Ad tesgunfu di talwit, waki dɣa d yiwen n lkumba n tilawin ula d waki. C'est un combat n tilawin. Bien sûr, tusemma, qqaren-ak في كل زمان وفي كل مكان. Twalaḍ, ters-d, truḥ la d-tessukkes imdanen. Temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Dɣa syaki ad as-nini, ad fell-as yaɛfu yerḥem. Ad nessawaḍ ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma, ad ig Rebbi amkan-is di lǧennet, ncallah. Waki nefka-t-id d amedya kan, i wakken ad d-nessiken belli amennuɣ n tmeṭṭut mazal-it yettkemmil. Ama yerna, a xuya Saɛid, zik tameṭṭut, si zik, tesɛa lḥerma. Xaṭer nekkni ur nurǧa ara 8 mars-agi bac ad nini tameṭṭut, izerfan n tmeṭṭut, axaṭer ass-agi, ṣṣbeḥ-agi ṣubbeɣ ar Tizi Wezzu, ahan Tizi Wezzu akk teččur tilawin, ḥaṣulit, nekkni zemreɣ ad d-iniɣ, si zik tameṭṭut tesɛa lḥerma. Nekkini à l'âge de 12 ans i fehmeɣ lecɣal-agi, asmi sɛiɣ 12 n sna. Di lweqt-nni, asmi sɛiɣ 12 ans, 1966, ruḥeɣ ɣer Iɛeẓẓugen, dinna yella yiwen gma di lweqt-nni, nekkni nesɛa di lweqt-nni kra ɣur-neɣ dagi kanaɣ, xeddmen dinna deg Iɛeẓẓugen, ttxiḍin tibardiwin, parce que ẓid di lweqt-nni, At Yeǧǧer, ar kulli dinna xeddmen tafellaḥt. Tfehmeḍ? U nekkni nesɛa le métier-agi deg At Ɛebbas, nettxiḍi tibardiwin-agi, c'est de l'artisanat. Malheureusement, tura, c'est un métier en voie de disparition, parce que di lweqt-nni, ulac win netteḥdiǧi ara zzayla. Qqaren-as aqeddac, ama ur ssuq, ama ur lexla, ad d-tawiḍ zzit, ad d-tawiḍ aman. Ihi, xeddmen dinna ɣur-neɣ kra, akkagi ad yekru taxxamt. Xeddmen dinna, ttemɛawanen akka di lweqt-nni, u kerrun tixxamin dinna, nekkini ruḥeɣ, d'ailleurs, ass-nni ssneɣ Iɛeẓẓugen. Ihi, illa yiwen akkenni umɣar, ad t-yerḥem Rebbi, dinna, kul tameddit tedduɣ yis akkenni. Dinna n taddart, yeɛni, ad dduɣ yis, netta akk ad neddu ɣer Iɛeẓẓugen di lweqt-nni, c'est une petite ville, ɛla kulli ḥal. Yuɣal ass-nni iruḥ-d ur taddart, yuɣal azekka-nni neɣ amek, parce que lweqt-nni ulac les moyens de transport, bac ad iruḥ dans la journée ad yuɣal. Yuɣal yesɛa tibardiwin, ak iqqar ruḥ awi-tent i leflani, ini-as azekka ad tent-yawi, ad tent-izzenz di ssuq. Ma izzenz ayla-s, ad isedd ayla-w. Ssuq-nni n Iɛeẓẓugen, je sais pas tura ma mazal-it akkenni, yettɛemar deg wass n ssebt. À l'époque. Tura ur ẓriɣ ara, axaṭer acḥal-agi ur nsewweq ara. Ihi, izzenz-as tibardiwin-nni, win iruḥ-d ur tmurt, ur ẓriɣ acu lkaɣeḍ-nni i yexdem, une journée niɣ deux, yuɣalen. Yuɣal min yuɣal, i k-iqqar ma tewwiḍ-as-d, nniɣ-as, nniɣ-as, izzenz-it, ak iqqar ruḥ awi-d idrimen. Win akken i sent-izzenzen, a xuya Saɛid, di lweqt-nni, à l'époque, c'est le seul qui habite dinna en famille. Netta yesɛa axxam dinna, ɛla kulli ḥal, n baba-s, yeǧǧa-yas-t-id dinna. Wiyaḍ-nni akk tixxamin i kerɛen akka, ssewwayen, ccɣel les émigrés. Yuɣal ruḥeɣ, sawleɣ ɣer leflani, ahan ak-iqqar dda leflani, efk-iyi-d idrimen-nni s wacu i yi-tezzenzeḍ tibardiwin. Ihi teffeɣ tmeṭṭut-is ɣur-i, nekk lliɣ d aqcic amecṭuḥ, tenna-k a wlidi ulac-it. Uɣaleɣ-d, nniɣ-as ulac-it. Yuɣal c'est bon. Waḥed 3 neɣ ma 4 jours, dɣa nettḥewwis almi walaɣ winna, iffeɣ-d akka, ad d-iqḍu, la ileḥḥu netta d tmeṭṭut-is. Nniɣ-as wa dda leflani, yenna-d d acu, nniɣ-as hat i tun akken ceggaḍ i ak-d-awiɣ idrimen, ma ruḥ as-iniɣ ak-d-ifk idrimen. Ak-iqqar ala, ur s-qqar ara, atan iddukel-d netta d tmeṭṭut-is. Ak-iqqar ihi ass-agi ak-fkeɣ yiwen n dders. Yiwen ma yili iddukel-d netta d tmeṭṭut-is, ma d tamgerṭ, ma d timarent, axaṭer leɛnaya n tmeṭṭut. Ihi nekkini à l'âge de 12 ans i ẓriɣ leɛnaya n tmeṭṭut, a xuya Saɛid. Yaɛfu Rebbi. Wagi c'est un exemple vécu, deg wacu i ẓriɣ d acu i d leɛnaya n tmeṭṭut. Ak-yaɛfu Rebbi. Leɛnaya s uččwawin, d'ailleurs, ma nekk zik di taddart, lǧameɛ, ma ad d-yaddi yiwen en famille, c'est le silence absolu. La famille, ulac dinna, tameṭṭut nettat i yesɛan leɛnaya. Ɣas yiwen ay yettgalla deg-s urgaz, ma yedda-d tmeṭṭut, ad iddu di leɛnaya n tmeṭṭut. Donc, tameṭṭut-agi, on n'a pas attendu le 8 mars 2022 bac ay d-nini kan izerfan n tulawin. Nekkni nesɛa izerfan bien avant. Uqbel akk ad d-nnulfun di ddunit. Nefka-d dɣa i widak akka d-islaḥaqen akka lawan-a, ata yid-neɣ Lyas Lamini, azul, ak-d-iqqar, azul, Ak-d-yeqqar Mellal Meẓyan, azul fell-ak a Lyas, azul d aḥmayan. Azul. Ad iniɣ Layla Tasaɛdit i twacult-ik. Meẓyan Mellal, azul d aḥmayan fell-ak a gma-tneɣ Meẓyan. Layla Tasaɛdit i twacult-ik, i tilawin n Larebɛa At Yiraten s umata. S umata. Sɣur Saɛid Tirwal wala sɣur Dda Rabeḥ, atan waki d irfiqen-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid. Yiwen d Lyas Lamini. Lyas Lamini. Eh ben, akka k-d-iniɣ a xuya Saɛid, ssneɣ yiwet n teqcict, tura attan meqqret akka cwiya, ɛla kulli ḥal. Eh ben, di Tiaret. Eh ben, At Wasif, tfehmeḍ? Eh ben, asmi twala baba-s d amɣar, taḥanut-nni n baba-s tella di lweqt-nni am akka baba-s le commerce, eh ben, truḥ teṭṭef taḥanut. Les années 80, teṭṭef taḥanut, txeddem dinna, u wasmi yuɣal baba-s-nni di lweqt-nni d amɣar, agad-nni i igubren taḥanut n Asura, eh ben, tewwet almi teggul ar kra n tḥanut ay nzen dinna di la rue Bugeaud ar da tt-taɣ. Eh ben, Leqbayel dinna ttagaden-tt, ad ak-t-id-iniɣ a xuya Saɛid. Voilà, tagi c'est un exemple. Aḥuddu aḥunnu. Yiwwas ruḥ ɣur-s, elle fait le tissu, asmi wwḍeɣ ɣur-s, nniɣ-as nekkini mačči d lkettan ay aɣeɣ. Tenna-d d acu teqqimeḍ, nniɣ-as nekkini ad m-d-awiɣ Berbère TV. Wa d-thedreḍ, xaṭer kemmini d amedya. D amedya, a xuya Saɛid. D amedya, tidet. J'ai vu des femmes de, ma sha Allah. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu Rebbi. Uklalent tilawin-nneɣ, uklalent. 68 ans, Allah ibarek. Mlaleɣ tilawin i yettaddden iṣerṣar. Tameṭṭut yettaddden iṣerṣar ur tettagad ma teɣli. Yeɛfu Rebbi. Tessaweḍ-tt s amnar, tawwurt-is teǧǧa-tt telli, si tirrugza i dduɣ aẓar, lɛariḍ ur teḍli. Yeɛfu Rebbi. Ad ak-d-iniɣ a xuya Saɛid. I kunemti waki sɣur Rabeḥ Ɛmar. Ad nɣer kan les commentaires-agi ciṭuḥ, ad nuɣal. Yid-neɣ ihi, akka, Farida Kemmum, yellan di Fransa, aḥuddu aḥunnu fell-am, ad am-iniɣ, Laydim Tasaɛdit tamerbuḥt, tagi c'est une cousine. Laydim tamerbuḥt. Tamerbuḥt. Rosa teqqar ɣur-wat ad tettum le combat de Taous Amrouche. D ṣṣeḥ. Ṭawes Amruc, wala Lalla Faḍma n Sumer, tigad-agi, tigad, dɣa Lalla Faḍma, ama d lkumba n Ṭawes Amruc, ad fell-as yaɛfu yerḥem, ama d Lalla Faḍma n Sumer i iqublen acḥal tenɣa si les généraux, ama deg winat isem-is, di tegrawla, la résistance algérienne deg Icerriḍen, Larebɛa At Yiraten. Akka, d ṣṣeḥ. Ama d 1956, mbeɛd mi yemmut Bubeɣla, nettat i yuɣalen d ccaf n l'armée. D ṣṣeḥ, aṭas akk i yellan d amedya. Wala yiwwas nekkini a xuya Saɛid, en 1978, la première fois deg wacu iruḥ ar tmurt n Fransa, sɛiɣ yiwen n gma, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un routier, inehher ikamyun-agi semi-remorque, mi gad inna i yesɛa tura numilog-inna rrebrab, la nleḥḥu deg yiḍ, f lweḥda n yiḍ, la nleḥḥu akka, nekk ruḥeɣ di lweqt-nni, sɛeddiɣ dinna cehrayen les vacances, neqqim ad nhedder, c'est quoi les nouvelles du pays. Allahu akbar ɛla lḥeqq. Akka ihi, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ad d-uɣaleɣ ihi ɣer srid-agi, ad sellmeɣ aṭas ɣef Ǧamila Usalem, xalti Ǧamila Usalem, ad as-iniɣ la idim tasaɛdit tamerbuḥt, i kemmini wala irkelli i tilawin n xwali, Imesɛuden Ferḥat, ad k-iniɣ azul d aḥmayan fell-ak a gma-tneɣ Imesɛuden. Rosa, bravo Dda Rabeḥ, tanemmirt-im. Raziqa Qawiǧ, la idim tasaɛdit tamerbuḥt i kemmini wala irkelli i twaculin yellan dinna di tmurt n Bgayet. Nurdin Ɛmari, azul d aḥmayan fell-ak. Anida kan d-newweḍ tura, Muḥemmed Ḥerkati, azul d aḥmayan fell-ak. Ayt Mihub, azul d aḥmayan fell-ak. Man gma-tneɣ Sufyan di Tyaret, Sufyan Ayt Ibrahim, azul d aḥmayan fell-ak. Buzid Merzuq, azul d aḥmayan fell-ak. Ilyas Lamini, Meḥrez Uld Amruc, Meḥrez Uld Amruc, atan yeqqar-d: merci beaucoup pour le travail, et un grand bonjour. Et un grand bonjour pour monsieur Hama. L'ingénieur l'hydraulique. Waki, Meḥrez Uld Amruc. Ah oui, Meḥrez, c'est vrai. Ak-yeqqar joyeuse fête pour toutes les femmes. Les femmes. Atan isellem-d fell-ak mliḥ Meḥrez Uld Amruc. Ttsellimeɣ fell-as. Ti ay tkemmel a xuya Saɛid. Arǧu kan dqiqa kan, dqiqa kan. Semḥ-iyi kan, ad tsemḥeḍ, ilaq kan ad s-nefk azal i wigad-agi d-iddan yid-neɣ. D ṣṣeḥ. Ad s-nefk azal, axaṭer ilaq ad s-nerr sslam-nsen, neɣ ala? Akka. Ad iyi-semḥen ahat ma yella ur d-ḥuzaɣ ara akka, neɣ smaḥ kan, smaḥ, smaḥ. Ɛebdelḥamid, azul d aḥmayan fell-ak. Ǧamal Ayt Sliman, azul d aḥmayan fell-ak. Ayt Mihub, azul d aḥmayan fell-ak. Tuwati Ɛebdelḥakim, azul d aḥmayan fell-ak. Mon frère Ben Sadeq, Ben Sadeq Krimo, azul d aḥmayan fell-ak. Amiruc Uld Muḥemmed, azul d aḥmayan fell-ak. Muḥemmed Belxir Ayt, azul d aḥmayan fell-ak. Dam Berber, azul d aḥmayan fell-am. Akka ad aɣ-ssurfen, ad ak, ahat, parce que je n'arrive pas à maîtriser, ṭṭlam yebda la d-iɣelli, ad farṣeɣ tagnit nekk d Dda Rabeḥ. Kemmel taqsiṭ-ik a Dda Rabeḥ. Ihi, sanga akken i d-wwḍeɣ a xuya Saɛid. Ay d-hedren, ak gma-agi ad t-irḥem Rebbi, s taruti di tmurt n Fransa, akka, leḥḥu ma iruḥ akkagi, leḥḥu yid-s deg kamyun, deg yiḍan leḥḥu akkagi, l'autoroute. Ihi, newweḍ akken ar yiwet n wemkan, neqqim dinna, iḥbes, ad nettqeṣṣir akka ɣef tmurt, fkiɣ-as akk les nouvelles n tmurt, amek tellant. Ihi, cwiṭ akkagi, armi d-tɛedda yiwet n teqcict di lweqt-nni, ad teṣbeḥ 25, 30 ans, ad tenher semi-remorque. Ihi, tmurt n Fransa, armi d-teḥbes, teɛqel-d akamyun n gma, parce que akken i xeddmen deg yiwet la société. Di lweqt-nni qqaren-as la société-nni FLD, France Location Domicile. Dɣa truḥ-d, ça va, ça va, yeqqar, ça va, ça d acu, kada wa kada. Tuɣal il a démarré. Ihi mi truḥ akken a xuya Saɛid, truḥ ad tnehher, d acu i s-nniɣ i gma, ad t-irḥem Rebbi. Nniɣ-as ssarmeɣ un beau jour, même ɣur-neɣ, tilawin ad nehrent les semi-remorques, les avions, pourquoi pas, a tameṭṭut attan d argaz, pour moi d argaz, ad tnehher, ad tekkat volant, semi-remorque, ad tnehher, yeɛni, f lweḥda n yiḍ, et puis akka, akkagi. Nessarem i wannect-a. Tilawin tura kecment akk iḥricen n lxedma n ddunit. Lxedma, akka. Ihi, akka i d-nenna, tura, daki, waki d yiwet, waki d yiwen umedya ara d-nefk, taɣiwant n At Wasif ɣef uqerruy-is tamiret. Akka kan ken-id-nesmekti, d weltma-tneɣ Ayt Ɛebdellah Tasadit, tamiret n tɣiwant n At Wasif. Deg wass-agi n 8 meɣres, lɛid-agi n tilawin, ad nessaram i tmiret-agi n At Wasif, ad s-nini, s teɣzi n leɛmer-im, lɛid-im tasadit d tamerbuḥt. Imi fat dɣa, c'est un tabou daki di tmurt n Leqbayel, ayaki i iɛeddan. Tura, nesɛa tamiret di Larebɛa At Wasif. Abba, Tasadit, ad s-iniɣ afud ameqqran. Nekkini, d'ailleurs, ruḥ ɣur-s, nniɣ-as, ma yella kra ayen d-teḥwaǧeḍ akk di le secteur n l'hydraulique-agi, ɣas akka aql-aɣ tura d imɣaren, ayen imi nezmer ad kem-nɛawen, axaṭer ahan tefka-d la casser les tabous, surtout di Larebɛa At Wasif, ahan tefka-d udem ilhan, u ncallah ad tenǧeḥ, nessaram-as ncallah ad tenǧeḥ. Ula d nekki, yerna sɛiɣ l'espoir belli ad tenǧeḥ. Ula d nekkini ruḥeɣ ɣur-s, rziɣ fell-as. Voilà. Nniɣ-as anga di teḥwaǧeḍ. Nniɣ-as anga di teḥwaǧeḍ, aql-i ɣur-m. Ula d lɛibad-agi-nneɣ, la population, normalement, ad tt-encourager, ama d les comités de village, ama bac akkenni, azekka ad ilint tagad ad d-iqerben, plus tard, wa ad nuɣal akka. Izmer lḥal d anect-agi akk ad aɣ-issukksen di la région-agi. Izmer lḥal d anect-agi ad aɣ-issukksen. Ad aɣ-issukksen akk si lḥif-agi deg wacu ideg nella. Xaṭer nekk ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as aql-aɣ s idis-im. Akka. Ama deg uḥric n ttrebga, ama deg uḥric d-icudden ɣer l'environnement. Akka. Aql-aɣ d akka kem-nɛawen, tefka-d udem igerrzen. Igerrzen, iban tinna i yettheggin iman-is. Eh ben, ncallah ad tenǧeḥ. Akka, akkagi d ddunit. U dɣa Il faut toujours un début. Ilaq un début. Ula d taɣiwant-nneɣ n At Bumehdi, nessaram i gma-tneɣ Ben Salem Karim, ula d netta d netta l'administrateur dɣa la commune n At Bumehdi, nessaram-as i wakken ad t-iwefeq Rebbi, ncallah. Ncallah. Plein succès, ncallah, ula d netta, d yiwen iḥercen, d yiwen i ixeddmen, ncallah ad ixdem i lfayda n tɣiwant. Tɣiwanin-agi-nneɣ. Yesɛa beaucoup de compétences. Voilà, voilà. Nessaram-as ula d netta teɣzi n tudert, afud igerrzen. D akka ihi, mazal-aɣ ihi yid-wen, mazal-aɣ yid-wen, acu akka i d-yenna gma-tneɣ aki Touati, bonjour, vous êtes depuis très longtemps, gma-tneɣ Touati Abdelhakim, ak-iqqar bonjour à vous tous depuis très longtemps. Ṣaḥḥa, ɛemmi Rabeḥ Ḥamma, je suis très content de vous voir. Waki d gma-tneɣ Touati Abdelhakim i d ak-d-yennan akkaki. Akka, uḍar yiwwas, a xuya Saɛid, ad k-d-ḥkuɣ n teqsiḍt. Anɛam. Nruḥ dagi rrif udrar bac ad nwali yiwet la source. La source, attan deg uɣzer, inna-nni isem-is, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, taliḍ ar kulli tasawent-nni. Ih, di lweqt-nni, yella le comité de village, nruḥ a sidi, dahi deg udrar, bac ad nwali la source-nni, juste dahi kan derrière le carrefour-nni. Tura uksawen-nni ad taliḍ, aṭas i ad taliḍ. Ihi, nekkini di lweqt-nni, sawleɣ-as i yiwet n teqcict akken ixeddem ɣur-neɣ di l'hydraulique i Tizi Uzzu, xeddem hydrogéologie. Sawleɣ-as, nniɣ-as a wlidi, ya nruḥ ad nwali la source-inna. Tenna-yi-d a wlidi, keččini qqim dagi, c'est pas la peine, nekkni ay alin ad nwali. Yuɣal inṭeq-d yiwen umɣar, le comité de village. As-iqqar, ah, wa sidi, wwiɣ tameṭṭut, meḥsub tameṭṭut ay alin ɣer da, kan lɣaba-inna, amek ad nwali lɣaba, d wagi kan, meḥsub amɣar-nni. Taqcict-nni tesla-yas-d. Tuɣal texdem akkagi sakuc-nni d-tewwi, teddem-d ṣṣebbaḍ. Ṣṣebbaḍ-nni lɣaba. Almi tuli, ur teqqim tuli, mbeɛd as-iqqar ziɣ ma ta i d-tewwi teɣleb taɣaṭ. Ah, na tessali, ah, tuli, ben a fait le travail. Mbeɛd tawḍ-as i umɣar-nni, nniɣ-as, wala tura acu ad d-thedreḍ zgelli. Nniɣ-as iḍelli, zgelli mi la theddreḍ akken i ssismeɣ-ak. Mais tura ad ak-d-répondre. Yuɣal ak-iqqar semmeḥ-iyi. Wala tura yeɛni. Waki, ad ak-yaɛfu Rebbi. Ad d-smektiɣ belli la première femme, tameṭṭut tamenzut i yulin tamiret di l'histoire de l'Algérie indépendante, qqaren-as Nna Taqasit. Nna Taqasit. Nna Taqasit-agi d tasaɛdit si tmurt n Leqṣer di Bgayet. Eh ben, Allah ibarek. C'était pendant les municipales de 1967. Eh, ça fait longtemps. Ça fait longtemps. Daki ɣur-neɣ, tettwaliḍ la stèle-inna deg At Bumehdi. Voilà. C'est la stèle de, à peu près, qrib 140, 140 n tmeɣrasin n tegrawla. Ay i yeɣlin dahi. Allah ibarek. Si tudrin akk yakk-nneɣ. Akka. Tameṭṭut si zik, sani tesriḍ ad s-tafeḍ a xuya Saɛid. Tidet, yal yiwet, ass-a, semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad k-d-kemmleɣ. Nniɣ-ak-d, parmi les 140 aki, même les femmes gradées. Wallah, la dernière fois, xuya Saɛid, j'étais hospitalisé à Alger. Acḥal ayagi, eh ben, tiṭbibin-nni ttwaliɣ, wala ḥaca yiwen n ṭṭbib parmi tiṭbibin. Eh ben, akka, c'est un plaisir. Oui, oui. Le corps médical, chaque qui t'a dit le corps, l'enseignement. L'enseignement, la ticcixt-nni. Eh ben, tura akka, tura akka. Eh ben, c'est ça. Tameṭṭut teṭṭef amkan-is di yal. Tura leḥḥuɣ s ṭumubil, ça me fait plaisir ad d-ɛeddiɣ de bon matin. Ad waliɣ tilawin, wwint asakuc bac ad truḥ lxedma. De bon matin. Bien sûr, safi, la ttazzalent. Ad ttazzalent. Nniɣ-ak-d ad d-uɣaleɣ kan s ameslay-d-nni. Nniɣ-d même di la révolution, ils étaient gradés. Bien sûr. Parmi les 140, llant tigad i yesɛan les grades. Ad d-smektiɣ yaya-s n tmeṭṭut-iw, qqaren-as Yamina At Ɛemmar. Muḥend Ɛmer Yamina. Caporal de la Révolution. Voilà, un exemple kan. C'est un exemple, donc, gloire à nos martyrs. Gloire, gloire, gloire. Gloire, gloire. Gloire à nos valeureux et valeureuses. À nos valeureux martyrs. Voilà, ama d irgazen, ama d lxalat. Rosa la d-teqqar, n'oubliez pas le combat de Taous Amrouche qui a défendu son identité amazigh devant tous les Français. Akka, d ṣṣeḥ, akka. Ad nwet ddara tura, ad nuɣal s atmaten akken, neɣ s ɣer ad d-theggiḍ iman-ik, aql-i usefru ajdid ara d-tawiḍ akka, di lxaṭer akk n leḥbab akken-nneɣ. Yiwen yenna-yi-d mazal yella ssuq n Ɛẓazga. Ahat yella kra i k-d-yefka, c'est un message waki spécial i kečč. Donc, c'est la même journée. Waki d-yenna. Ad ttnadiɣ ad t-id-ṭṭfeɣ, waki d ak-d-ihedṛen f ssuq n Ɛẓazga. Waki c'est un message i k-d-yefka keččini. Merci. Lakin thegga-d asefru, a Dda Rabeḥ. Tura, puisque, bon, asefru-agi n tulawin wwiɣ-t-id, bɣiɣ kan, parce que tsawel-ak tinna Wrida Sidar. Ula nettat ahan tejbed akk l'histoire, iɣennayen-agi icennayen. Axaṭer ẓriɣ belli Muḥemmed Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, le 4 mars-agi, ça fait 10 snin-agi seg wasmi yemmut. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tura, malheureusement, nekkini ur ḥdireɣ ara mi s-xedmen akkenni tajmilt. Mais akken ibɣu yili, Muḥemmed Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, aṭas i d-nuǧew seg-s. U d netta i d-iqqaren, iqqar-as i teqcict hemma. Hemma, tusemma Leqbayel, f ayagi ttrebbin taqcict. Hemma. Ma as-ini hemma, ça veut dire tout dire. Ḥader. Ḥader. Aqcic iqqar-as ha. Ha, ma yella taqcict hemma. Hemma, ha, hemma. Donc, nekkni tura, Muḥemmed Belḥanafi, ur nezmir ara tɛedda kan akkagi tamettant n lmut-is, asefru-nni i xedmeɣ fell-as, ad t-id-iniɣ. Qbel ma t-id-tawiḍ, ad rreɣ tajmilt i Wrida Sidar i yuran fell-as taktabt. Taktabt, tejmeɛ-d akk isefran-ines. Ula d nekkini sɛiɣ-tt, tehda-yi-d yiwet. Ad as-iniɣ, ad as-rreɣ tajmilt, ad as-iniɣ am ibarek Rebbi, imi fa tejmeɛ-d akk isefra n Muḥemmed Belḥanafi, wakken ad d-iqqim yakk wayen yexdem di l'histoire, deg umezruy. Alors, asefru d acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, yendeh udrar mi yuɣ wass, tarwa tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni. Di ṛṛadyu tella nnuba-s, i d-ibna f lsas, yenǧer-d abrid i tikli. Yenǧer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar ad t-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ. Tiḥkayin n Dda Lḥanafi d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iḥader-itt aṭas. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, yefka-yas azal meqqer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, yefka-yas azal meqqer. Ad Rebbi lǧil yeɛmer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, yefka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s, ad Rebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ, ad tɛawen argaz ma yexṣer. Di lfen amkan-is yella am ass-a am yiḍelli. D agerruj nḥemmel merra, nḥader-it ur iɣelli. Dda Lḥanafi ruḥ di lehna, d lǧent-ik nettmenni. Wala dinna-yak tameṭṭut iquder-itt aṭas. Muqel kan, ah. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, yefka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s, ad Rebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ, ad tɛawen argaz ma yexṣer. Di lfen amkan-is yella, am ass-a am yiḍelli, d agerruj nḥemmel merra, nḥader-it ur iɣelli, Dda Lḥanafi ruḥ di lehna, d lǧent-ik nettmenni. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Netta iquder tilawin, ifka-yasent azal meqqer, aṭas i d-isekfel, akked agerruj i yellan isekfel-it-id. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu-yak, a xuya. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, ad as-yeɛfu Rebbi i Muḥemmed Belḥanafi, ad yesgunfu di talwit. Rosa teqqar-ak-d, hemma pour un garçon et ha pour une fille. Voilà, akka. Belḥanafi. Murad, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Usama Fudad, azul d aḥmayan fell-ak, Usama. Samir Ɛebdut, azul d aḥmayan fell-ak. Muḥemmed OS, azul d aḥmayan fell-ak. Ɛadel Luqasi, azul d aḥmayan fell-ak. Nur Ɛmari, azul d aḥmayan fell-ak. Ax-surfen agad ur d-nsemma ara, Allah ɣaleb. Ḥemmic Iccer, azul d aḥmayan fell-ak. Mehdi Laseb, ccix n lakul d arfiq-iw. Aba, ttsellim fell-as. Slam d ameqqran fell-ak, gma-tneɣ Mehdi, f twacult-ik, f leḥbab-nneɣ yakk yellan, ama di Larebɛa At Wasif, ama dinna deg Budraren. Slam d ameqqran fell-asen. Yebda la d-iɣelli ṭṭlam, a Dda Rabeḥ. Tekfa nnuba n wass-a, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Salem Ɛebderreḥman, Ayt Benamar, azul d aḥmayan fell-awen. Ɛetman Muḥend Ɛmer, waki d gma-tneɣ Ɛetman, si taddart n Tirwal, atan tura yella di Tubiret. Aba, ttsellim fell-as. Slam d ameqqran fell-ak, wala yakk f twacult n Muḥend Ɛmer yellan dinna. Ssarameɣ labas i telliḍ a gma-tneɣ Ɛetman. Slam d aḥmayan ɣur-i Saɛid Tirwal, wala ɣer gma-tneɣ Ḥamma Rabeḥ. Ḥamma Rabeḥ. Yakk d Saɛid Tirwal, sagi si Tirwal. Srid si taddart n Tirwal ɣer dinna, ɣer Tubiret. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Smaɛil Bouizri, azul fell-ak, a gma-tneɣ Smaɛil. Donc, aql-aɣ nettɛaraḍ i wakken ad neṭṭef akk widak akka yellan akka yid-neɣ. Ḥamid Uld Muḥemmed, dɣa ad farṣeɣ tagnit i wakken ad sellmeɣ yakk f leḥbab-nneɣ. Samir Leḥbib, nniɣ-d Samir Leḥbib, azul d aḥmayan fell-ak. Ǧamal Ayt Sliman, azul d aḥmayan fell-ak. Ḥmic Iccer, azul fell-ak, wala f la famille yellan akk dinna di Ǧelfa. Di Ǧelfa, akk ṣḥab Ǧelfa, nettsellim fell-asen. S umata, abeɛda Leqbayel. Agaden Leqbayel akk i yellan dinna, s-iniɣ tanemmirt, a wen-d-ifk Rebbi afud ameqqran. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Rabeḥ. Salem Ayt Ɛebderreḥman, Ayt Benamar, Ḥakim Ayt Meḥyeddin, ad d-iqqar azul pour toutes les femmes de la région et joyeuse fête. Oui. Atan yewweḍ ihi sslam-ik. Waqila almi d tura tecbeḥ tɣimit, atan ad tban ddunit akken telha. Akken telha kan, dɣa ata tettwalim. Taddart-agi la tettwalim akka srid seg umkan-agi, taddart n At Abellali. Ɣer zdat-inna taddart n Tirwal. Ata ad tt-tettwalim, waqila tiftilin kan. Tagi la tettwalim akka ddaw-atneɣ, taddart n At Bumehdi. Aslam-iw ɣef Leqbayel anda ma llan, i widak ad d-islaḥaqen lawan-a, i widak ad aɣ-d-islen tufat, ad as-nini slam d ameqqran fell-awen. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan fell-awen. Voilà. Lɛid tasaɛdit tamerbuḥt i tilawin ad nɛiwed. S umata. S umata, di rebɛa n tɣemmar n ddunit. N tɣemmar n ddunit. Abeɛda tameṭṭut taqbaylit. Taqbaylit anda ma tella. D ṣṣeḥ, tinna akk i d ṣṣeḥ. Tinna akk i d ṣṣeḥ, abeɛda tameṭṭut taqbaylit anda ma tella, slam d ameqqran fell-awen. Ṣaleḥ Kebbir, ad d-iqqar azul fell-awen, azul fell-ak. A gma-tneɣ Ṣaleḥ. Yasin Ayt Yusef, si Lezzayer, d mmi-s n Caɛban Ayt Yusef aṭaksiyur-nni. Ah, ben, Caɛban, slimt ɣef Caɛban, acḥal i ddiɣ d Caɛban, slim fell-as. Slam d ameqqran fell-ak a Yasin, wala f Dda Caɛban, wala f la famille-nwen irkelli. Waki d Fetḥi Urabaḥ si Sṭif d Iḍulan. Slam d ameqqran fell-ak Fetḥi, Muḥemmed, Ḥamid, Smaɛil, toute la famille. Yakk ṣḥab Sṭif. Yakk ṣḥab Sṭif d Lburǧ Baɛrariǧ d Iḍulan-iw yellan di Burǧ Baɛrariǧ. Voilà, akked wagad i yellan di Bugaɛa. Di Bugaɛa. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur tettuɣ ara i wakken ad iniɣ lɛid tasaɛdit tamerbuḥt i Wahiba di Fransa, d Samya, tagi d tislifin-iw, i Fazia Ḥefṣi di radyu Tiziri. Tiziri, ttsellim fell-as, Ḥefṣi, Ḥefṣi, Fazia, yakk d lxalat-nni yakk lilla radyu Tiziri, Sabrina Tiziri aussi. Sabrina Tiziri, yakk taggad ur tent-tettu ara. Slam d ameqqran i Nna Ɣnima yellan di Nice. Di Nice, Di Nice, Nna Ɣnima, ḥedd aḥennu fell-am, lɛid-im tasaɛdit tamerbuḥt, i yelli-s Safya. Safya. Di tmurt n Nice, i Farida Kemmum dinna di Fransa, i Ǧaziya Kemmum deg Micli, ad as-iniɣ, am d-yekk Rebbi ṣṣber, ma akka temmut yemma-s ussan-agi. Aba, ad s-yaɛmer Rebbi lajer. Ad lajer, waki d Ɛadel Sukkaj, azul d aḥmayan fell-ak. Amiruc Ayt Ǧudi, azul d aḥmayan fell-ak. Fetḥi, ad d-iqqar, يعطيك الله العافية يا الشيخ, tanemmirt-ik, Fetḥi. Donc, uld asmi-s waki, Amiruc, waki d Ɣilas, Ɣilas, azul d aḥmayan fell-ak. Saɛid Ben Calal, azul fell-ak d aḥmayan a gma-tneɣ. Saɛid Ɛebdelḥamid Ayt Yeḥya yeqqar-d azul fell-awen, bonne fête pour toutes les femmes. Tiniḍ-as i Dda Rabeḥ ad isellem fell-ak baba. Atan ad d-isellem fell-ak baba-s n Ɛebdelḥamid Ayt Yeḥya. Ula netta atan ak-iqqar ad d-isal fell-ak lxir. Ɛmara Amiruc, atan aɣ-d-ittwali, azul fell-ak a Ɛmara. Donc, nenna-d Amiruc Ayt Ǧudi. Ben Zahi Mhenna, azul fell-ak a Mhenna Ben Zahi. Tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma, yeɛni. Teḥla yid. Ar timlilit ma yebɣa Rebbi. Akka, aǧu kan ad nernu akka atan si Buɣni, Ɛmara Amiruc si tmurt n Buɣni. Slam d aḥmayan fell-ak a Ɛmara, wala yakk inezdaɣ n tmurt n Buɣni. Buɣni. Acu ad awen-iniɣ ay atmaten, waqila newweḍ-d ur taggara n srid-agi i d-nexdem si taddart n Tirwal. Slam-iw d ameqqran irkelli i yessetma-tneɣ tiqbayliyin anda ma llant. Ad as-nini lɛid-nwen tasaɛdit tamerbuḥt. I tikkelt nniḍen, taki d Ǧamila Usalem d xalti, ad s-iniɣ Allah idim tasaɛdit tamerbuḥt, kemmini, wala tarwa-m, wala yessetma-m, wala xwali en général. Slam d ameqqran i Racid Uld Muḥemmed, d twacult-is irkelli. Ur tettuɣ ara ad greɣ slam i Kamal Usalem yellan di Lḥerrac. Muḥemmed Ḥerkati daɣenni, ur tettuɣ ara ad d-iniɣ azul fell-ak Muḥemmed Ḥerkati. Waki d Ḥmed Yanek. Ḥmed, azul d aḥmayan fell-ak. Aql-aɣ nettɛaraḍ i wakken ad ken-id-neṭṭef yiwen yiwen, atmaten-nneɣ akka yellan yid-neɣ akka lawan-agi. Akli Wali, azul d aḥmayan fell-ak. Akli Wali, azul d aḥmayan fell-ak, wala i twacult-ik. Ḥusin Ben Warab, azul fell-ak a Ḥusin Ben Warab, i keččini wala i twacult-ik, wala i Wat Zaknun s umata. At Zaknun, Tiqicurt, Tiqiḍunt, At Abbas, Zehlun, Wad Ṛeḥman, Tigemmunin, At Sidi Atman, akk tiɣaltin-nni, wala tudrin akk n At Tudert, wala tudrin n At Bumehdi, At Bumehdi, Timeɣras, At Aggad, At Ablali, Tirwal, yakk tudrin n At Tudert, ama Ṭaḥ Ccaṭ, neɣ d At Ṭaher, neɣ d At Tudert, At Wiḥlan, Tugenseft, Igradlun, At Ali, Tizi Mlal, Agnufuru. Ssarameɣ akka ur ssaḍen cun taddart i ttuɣ. Sslam d ameqqran fell-awen. Atan ihi, ad k-ttraǧun. Ihi s wayaki ad awen-iniɣ, ay atmaten, a widak i ɣ-d-ittwalin akka lawan-a, tanemmirt-nwen imi akka d-teqqimem yid-neɣ di srid-agi. I tikkelt nniḍen ad d-iniɣ lɛid tasaɛdit tamerbuḥt i tilawin tiqbayliyin anda ma llant di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ad asent-iniɣ, ncallah, dima ad tilimt bxir. Ssarameɣ-akent tazmert, talwit, tumert, d wayen yelhan akk di ddunit. I tikkelt nniḍen ad d-iniɣ lɛid tasaɛdit tamerbuḥt i yemma, i tmeṭṭut-iw, ad tent-iḥrez Rebbi, i yelli, aḥuddu aḥunnu fell-as, i tmeṭṭut n mmi, i yessetma s umata, i xwalti, i les cousins-inu, les cousines, i tikkelt nniḍen, i Rosa Uld Muḥemmed, i leḥbab-nneɣ s umata, i widak akk i ɣ-d-ittwalin, tilawin akk i ɣ-d-ittwalin, anda ma llant. Timlilit yid-wen tikkelt nniḍen, ad d-nuɣal, ncallah, ad d-nawi Dda Rabeḥ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Tanemmirt tameqqrant. Waki d Amiruc Ayt Ǧudda i d-iqqar azul fell-awen a Dda Rabeḥ. Amiruc Ayt Ǧudda k-iqqar azul a Dda Rabeḥ. Atan ak-iqqar azul. Tanemmirt-nwen ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir ar tikkelt nniḍen. Atan awal aneggaru-nni-inek, a Dda Rabeḥ, qbel ma Ad s-iniɣ, sufeɣ-d aqerru-k, sufeɣ-d aqerru-k, akka d-walin, s lferḥ d ameqqran dayem i d-nettemlili yid-wen, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ihi, rǧut-aɣ, aql-i ad xedmeɣ un petit reportage, ad t-id-xedmeɣ sur Radio Tiziri, Radio Télévision Tiziri, u ad t-id-xedmeɣ sur la chaîne YouTube Saɛid Tirwal, ɣef Dda Rabeḥ. Ad nexdem, ncallah, yiwen reportage a Dda Rabeḥ. Ncallah, rǧut-aɣ. Ncallah, a xuya Saɛid. Rǧut-aɣ. Ttiɛad yid-wen tikkelt nniḍen, ncallah, tanemmirt, neǧǧa-yawen lehna d lxir.